Arui hi Tangkhul Catholic Community Guwahati pa chi Christmas atungli mayonda khaleina. Yana ara hili kālaga Christmas chi kāmayon, khamayon chili kāzang sāda zang. Tangkhul Catholic Guwahati pa chi Christmas hithāda mayonda lei. Arui hi chili vāhaosāda zatda khalei sāna. Chi, welcome sign leida lei. Arui hi Tangkhul Catholic Community Guwahati pa chi Christmas atungli mayonda lei. Yana ara hili kālaga Christmas chi kāmayon, khamayon chili kāzang sāda zatda khalei sāna, apam hi Meghalaya apam eina. Then hithāda. Hey, hey, mathāmana. Video ho. Ishi family cha, chi chi busi. Uncle is taking. Boiler ka? Boiler. Boiler ne, boiler. Shimli ka kai ne. Organic, organic. Local mang issue ba. Local mang na ya, ari mak zanglak na ya. Ya, jiku ma, pura kong ni ra zang hai Christmas. Sengphat le. Khai le zang hai ni ya. Wa ni ke ni. Aya pha le ka. Net ka sama ji ta zang hai le. Ni mo ka khai am hai. Okay. I'm bringing your balloon. Come here. Masarang, bawi, masamirang. Kai po kai re. Thāda thāda hi ishina katongali mingai lei, chieina shimkhur katonga thāda family kazangbingna kharā milo. Pare gahar zangkhava just a request, nanina rākhuimilo, khikha maningsā. Jo, thāda. Yes, yes, yes. Couple, it has to be a couple. Ajawui lottery. Ishi vice chairman lo kali ma. Thāda sangkahai hina ishi ya chu hithāda lumnaolāk eina sāngasakkahai vang. Rimeikapta Vareli ningshi kala katonga hili rākazipkahai. Khalei manglā kapai, khalei manglā kapai. Thāda arui hāngkahai thāla ningkashi tui kashikha, on behalf of the executive of TCC chi Guwahati, kashikha khuiga. Shimkhur akha thāhaoda aming katongawui lam makhuiga, chiva ishi katonga theingarok haira, generously donate sālaga chi thāda khuikā khangasak hi, nathum katongawui khangachon eina hithāda ishi executive nala plan sākapaina. Chieina amingla masingluiga kha nathum shimkhur katonga thāda teomeila, chungmeila thāda sangkahai hina ithumli aja hithāda lumlaolāk eina sāngasakkahai vang. Rimeikapta Vareli ningshi kala katonga hili rākazipkahai khararnao sā nathum katongala ningshi. Ina aya thāda ishi mi machungmana ot kasābing. Kha Gilbert Long hi ashāva marāthura, ashāvana phone sārai wo. Ta madarkar kha marāngasakga ne. China. Yo, darkar ya rāngasaklu yo. Chieina ishi ngarān ngi sālaga ishi ngaso shangai. Masākhavai thākahaina. Aya chi ya. Chieina nathum katongali ningshinaira ina, aming katonga masingsālala, nathum katongali nathumna ot hivak hivak kitchen lila, ot khalolila, ishi Sophia la chotkahaina. Chaona yongkathei thāda ya, ana hivak hivak yonglaga. She didn't give us trouble at all. Ana kachungkha chālo sangkahaina. Chieina nathum katongali i aming makhuilaga atamnala short sāo, and as a family, maybe family, but we don't need so much of thank you as well, yeah? Chieina katongali sālala, katongali ningshinaira, generous contribution wa, chi thāda, plan, thāda extra maleimara chi kha chila ya. Khalei khalei sāra, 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 chila thāda on behalf of the executive hāngngai leiya. Hikha volunteers bing, naoshinao, Insight Academy ya. China, ai thāda UPSC kasāwui aspirant training leilei, ani marāthura, anila kachungkha ngachon kahaina. Akhana Chingjaroinao and the other one is from Khalang ya, Khalangnao. Chieina mavāshungrarluimara kha sāla. Ningkashi hi nathum katonga every family ya, every family li ishi katongawui ningkashi hi phongshokna arui atam hili ya. Ningshinaira khavāt leisālala thāda pheomilo, and let's excuse ya. Khikha, apam atamla matheithu, ishila hi theilaga rāhaimana leiwo. Chiva azak zakmai matheingarok family kayākha lei, kayākha active sālei chi makathei. Actually ya. Chieina nao khalali ishila hi khalei khava response nao chila rāva mathāmeira da shitsangai. Achiwuila mathāna kahaina, hithādala expect masāmana chiva. All working men, women wui kasak theiya. Family manage kasāla thei, but all the same, you all have cooperated so much. And achiwui zimiksho hi, because of your presence, yeah, it has really added color to this Christmas 2020. Chairman nala, nathumli thāda hāngngaira, chungmeida mahāngluiga, ningshinaira nanina, generous donation nanina lapanglan, thāda ishili ungsāwui vang. Akhur akha kawui chi china mention kahai leiya. Then thank you so much for that, okay? Naniva outsider wui vang eina rāmo. Kha ishi shimkhurbingli va ningkashi tui chieina shaphaoga. Thank you so much to everyone and wishing everyone a very prosperous New Year 2025. Ah, thank you. I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad.